أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ши кӀира хан бен йисна а яц. Оцу баттана бан безаш кечам бу-кх вай. ДӀадаханчу оцу мархин баттахь хилларш дуккха а накъостий бац вайн юккъехь. Юха тӀедогӀу шара а хир бац, дина цхьа дакъа дӀадер ду вайн юккъера. Оцу кеппара хӀора шара кӀезиглуш кӀезиглур ду вай, керла чкъор тӀекхуьур ду вай. АллахӀ Дала вайна тоьхна йолчу хенаш лагӀлуш ю-кх вай даимана ма-аллара. Цхьанне а тӀекхеташ яц. Хила тарло вайх муьлххачунна, хӀинца тӀебогӀу мархин бутт вай тӀаьххьара хила а тарло. Иза мархин батте я ца довла а тарло-кх вай, оццул тӀаьхьа яьлла ю вайна и Ӏожалла. Ца хаьа вайна, АллахӀ Дала вайна сиза мичахь хьаькхна ца хаьа вайна. Цундела бусалба стаг муха хила везаш ву аьлча, даиманна а, аса АллахӀ Далла хьалха дӀаваха кийча хила везаш ву иза, даиманна а шен ниятца дика хӀума дийр ду ша бохуш, шен ниятца кийча хила везаш ву-кх иза массо а дикачу балхашна. Оцу кеппара кийча хила веза, мархин баттана хӀинца а дуьйна, шен ният чӀагӀдина, шен ойла чӀагӀйина, шен ойла тӀе а ерзийна, ша мархин баттахь шен новкъарло йен долуш долу денахь, буса а, шена оцу долуш долу Ӏибадаташ лардан шен новкъарло йен долуш долу хӀумаш хӀинца а дуьйна дӀадогӀуш, оцу мархин баттана кечам бан беза бусалба стага. Мархин бутт тӀе ма-кхаьччинехь, сан церг дӀаяккха езаш яра, сан церг лечить ян езаш яра, суна тоха безаш хӀун а дина маха бара, хӀун а дина дара, валлахӀи, бакъ ма ду, и мархин бутт дӀа ма болабеллинехь, хӀарра и хаттарш дӀадуьйлало вай. Лечение, и бала боцург лечение хеташ хуьлу мархин баттахь. Цундела и мегар дац. Хьалххе бан беза шен кечам. Мархин баттахь тхо меттахвала ца веза, церг тайта, кхидерг дайта, мехе детийта. Цундела оцунах лаьцна дуьйцур ду вай. Оцу мархин баттана кечам бар муха ду аьлча, дуккха а болуш болчу нахана нехан кхетамаш нийса бац, вай хьалха а дийца а дийцира иза, оцу мархин беттан баккъала а долуш долу цуьнан маьӀна, цуьнан хьикмат, цуьнан кечам муха бан беза хааш бац дуккха а нахана. Цара хӀун до хьуна аьлча, и мархин бутт юучун, молучун бутт бо цара, мерзум шаьрий бутт бо цара иза. Оцу кеппара, тӀаккха телевизор чохь сериалашка хьоьжу бутт бо цара цунах. Иза нийса кхетам бац иза. Галбаьлла кхетам бу иза. واستعدوا لذلك قبل شهر رمضان. И мархин бутт тӀе а балале, шайн кхетам боцчара, шайн нийса кхетам боцчара, иза мархин баттан маьӀна нийса ца кхеташ хила болчара кечам бо, и мархин бутт тӀе а балале а, хьалха жимма ханна, хьалхе кечам бо цара, юуш ерг оьцу цара, молуш ерг оьцу цара, о, хӀара езлур ю, мехаш тӀекхетар бу, схьакхетар бу бохуш, иза мархин баттана юург мерг бен ойла йоцуш хуьлу цхьаболу нах. Иза нийса дац. Иза нийса а дац. Муххале а бусалба стаг мархин баттана кечам муха бан безаш бу хьуна аьлча, цунах лаьцна вай дуьйцур ду. Цхьа дакъа адамех иштта и ойла йолуш бу, оцу мархин баттана ша мацалла валан кхеравелла, массо а агӀор жижиг, кхиерг, кхиерг охьаюьллуш. Амма баккъала шайн кхетам болуш болчара оцу мархин баттана кхечу кепара кечам бо-кх. Баккъала болуш болу муъминунаша кечам йиш ца бо цунна. Цара хӀун до? Уггаре хьалха АллахӀ Деле тобанаш до цара. И мархин бутт тӀебалале хьалха Деле гечдар доькъуш. Шайгахь йолуш цхьацца Дела реза воцу хӀумаш делахь, и хӀумаш дӀадакъа, цу тӀехь къахьоьгу цара, и мархин бутт тӀе а балале кийча хилархьама. Тоба дар массо а замангахь важиб хила тӀедоьжна ду-кх вайна, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Деле тобанаш дар, оцу АллахӀ Деле гечдар дехар а. Делахь а, и мархин бутт тӀебогӀучохь гуттар а чӀогӀа тӀедоьжна ду-кх вайна, бусалба вежарий, дохкодовлар. Вайгахь йолуш йолу ледарлонаш дохкодовлар. Нагахь Дела реза воцу хьарамаш хьайгахь делахь а, хьайн дегӀан хаза хьесап а дина, соьгахь Дела реза воцург хӀун ду те? Со Дела реза воцург хӀун лелош ву те? Соьгахь маттаца ду те, бӀаьргаца ду те, куьйгаца ду те, хьарамаш соьгахь хӀума да дуй те аьлла, хьайн дегӀан хьесап ма диннехь, дуккха а сакхталлаш карор ю хьуна. Мел яц бохуш хила волчунна алсам карош. ХӀунда аьлча метта долу деш, бӀаьрг Ӏалашбеш, хьарам долчу ладогӀа лег Ӏалашдеш, вочу онна дегнаш Ӏалашвеш хила болуш болу ийман долуш болу нах вайна юкъахь кӀезиг болу дела. Цундела тоба дан деза цо, оцу тобанга сихо ян еза цо, шегахь йолуш йолу ледарлонаш дӀаяха еза цо, мархин бутт тӀе а балале хьалха. Шенний Даллий юкъахь долуш долчунна а тоба дан деза цо, шений ша санна болуш болу шен бусалба вежарш юкъахь долуш долу церан хьакъашна а кечам бан беза цо. ДӀадала дезаш хӀума делахь, дӀалойла цо. Хьалхавуьту везаш хӀума далахь, хьалхавуьту алийла цо цуьнга. КъинтӀера вала ала дезаш хьоьгара цхьаъ даьлла хӀума далахь, къинтӀера вала олийла цо. Иштта, нагахь юккъехь цхьа дегазалла йоьжна, оьгӀаздо йоьжна, дӀасакъаьстина валахь, кӀентӀ вахана вовшех къинтӀера волийла шиъ. ليدخل عليه الشهر المبارك, тӀаккха и цо кечам барца, и кийча а волуш, и мархи бутт цунна тӀебаийтархьама. فينشغل بالطاعات والعبادات بسلامة الصدر وطمأنينة قلب. ТӀаккха и мархи баттахь ша марха кхабархьама, ша дог цӀена а волуш, дог паргӀат а волуш, син паргӀат а волуш. ХӀунда аьлча хьо марха кхобучу замангахь хьенех иза дов даьккхина, хьо цуьнца цхьаьна мостагӀалла лаьцна Ӏаш хилча, хьуна хаа ма хаьа, хьо нийса воций, хьо къа латош вуй. Оцу кеппара кхидолуш долу хӀума а, ахь Дела реза воцурш тоба дина дац ахь цхьа цумашна, мархи бутт хьан ма баьллина тӀеверзур ву бохуша, даг чохь и ойла а йолуш, ахь деш хила долуш долу Ӏибадатах хьуна асар хир яц, цунах хьуна пайда хир боцу дела. Цундела тоба дан деза, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». ХӀай муъминунаш, боху АллахӀ Дала вайга массаьрга а. ХӀай муъминунаш, хӀай шен лайш, хӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен цӀена лайш, тобанаш делашний, дохко а довлалашний, массо а къиношех тоба а дай, шайна тӀедерзалашний, аша тоба дахь, шу декъала хир ду шуна. Ша шуна гечдийр ду шуна, шу декъала дийр ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Галдаьлларг дер дара, бусалба вежарий. И АллахӀ Дела дуьненан паччахьашех тера валахьара, вайн сихонца таӀзар деана хир ма дара, вайгара къа ма даьллинехь, вай хӀаллакьхилла хир ма дара, и къинош вайгара дийла ма дийлинера. ХӀетте а АллахӀ Дала хьо дохко ваьлчхьанний, АллахӀ Дала гечдо-кх хьуна. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. Ахь тоба дичхьанний, хьан тоба къобалдо-кх АллахӀ Дала. Ма къинхетаме ву иза. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: «يا أيها الناس». ХӀай нах, боху АллахӀ Дала. Шен лайшка кхойкхуш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. «توبوا إلى الله». Вайн элчано аьлла дош ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн элчано боху: «ХӀай нах, оцу АллахӀ Деле тоба делашний». Оцу АллахӀ Деле тобанаш деш, шайн гечдар доьхуш, шайн тобанаш карладахалашний. «فإني أتوب في اليوم 100 مرة». Баккъала ша дийнахь 100-за тоба до шуна, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай 1000 дичи кӀезиг дац-кх иза, дукха дац-кх иза. ХӀунда аьлча вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а къадарх Ӏалашвина воллушехь, хӀетте а АллахӀ Далла хьалха хьесталуш, шегара гуттар а цхьаъ даьлла моьттуш, шегахь дош долчу хӀуманца хӀума даьлла доццушехь, хӀетте а тобанаш деш хилла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна масал гайтархьама а, бусалба вежарий, вай тобанаш дан деза вайна хоуьйтуш. ШолгӀа, кечам беш хила волуш волчу мархи бутт тӀебаха, шолгӀа хӀун дан деза цо аьлли, доӀанаш дан деза цо, везий сийлахь волчу АллахӀ Деле хьеставала везий, тоба а дина, юха доӀанаш дан деза цо. Хьалха дӀабахана хила болуш болчара хӀун деш хилла хьуна аьлчи, ялх баттахь АллахӀ Деле доӀанаш деш хилла цара аьлла-кх, мархи батте дахахьара ахь ша бохуш. Хьовсийша, мархи бутт тӀебалале хьалха хила болуш болу оцу ялх баттахь, оцу АллахӀ Деле оцу мархи батте дахахьара ахь тхо кхалха ца деш бохуш, хӀунда аьлча мархи баттахь хӀонсех бохку уьш. Оцу мархи баттахь Ӏибадаташ дан бохку уьш, оцу мархи баттан дозалла баккъала девзина царна. Сутара бу уьш оцу ялсаманега, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Деле и мархи бутт тӀебалале хьалха ялх баттахь доӀанаш деш хилла-кх цара. Кхача дехьа тхо оцу мархи батте, я АллахӀ Дела, бохуш. Вайна юкъахь буй те ялх баттахь оцу АллахӀ Деле мархи бутте кхача ве ахь со бохуш? ВаллахӀи, ма кӀезиг хир ду вайн цхьаболчарна гӀайгӀа хуьлу и мархи бутт тӀебогӀучу хенахь. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, баккъала хила волуш волу муъмин стагана синкъерам ма бу иза. Цуьнан ловзарг ма ду и мархи бутт. Цул тӀаьхьа, и мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, юха а пхи баттахь доӀанаш дора цара аьлла-кх, оцу АллахӀ Деле хьесталуш. Я АллахӀ Дела, оцу мархи баттахь оха дина хила долуш долу и Ӏибадат тхоьгара къобалде ахь бохуш, оццул чӀогӀа Далла хьесталуш хилла уьш, оццул чӀогӀа Деле доӀанаш деш хилла-кх вайл хьалха дӀабахана хила болуш болчара, бусалба вежарий. فعلى المسلم أن يدعو ربه تعالى أن يبلغه شهر رمضان على خير. Цундела бусалба стага цуьнан декхар ду-кх ша могуш, маьрша а волуш: «Я АллахӀ Дела, оцу мархи батте ваккха ахь со могуш волуш, маьрша а волуш», – бохуш, доӀанаш дар тӀехь ду-кх бусалба стагана. ويدعوه أن يعينه على طاعته فيه، ويدعوه أن يتقبل منه عمله. Иштта оцу мархи баттахь мелла шена Ӏибадат дан шена тавфикъ доьхуш, шена ницкъ боьхуш, шена собар доьхуш, эцу АллахӀ Дала эцу мархин баттахь ша дина Ӏибадат юха къобалде бохуш, эцу АллахӀ Далла хьалха хьесталуш доӀанаш деш хила везаш ву бусалба стаг. Цундела хьалха тоба дар, цул тӀаьхьа АллахӀ Деле доӀанаш деш хьеставалар, кхоалгӀаниг, الفرح بقرب بلوغ هذا الشهر العظيم, и беркате хила болуш болу, и беза хила болуш болу и мархин бутт хьайна тӀебогӀуш, хьо самукъадуьйлуш хила везаш ву хьуна цунна. فإن بلوغه من نعم الله العظيمة على العبد المسلم, хӀунда аьлча бусалба лайна доккха ниӀмат ду и дийне волуш и мархин батте валар. لأن رمضان من مواسم الخير الذي تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران. ХӀунда аьлча хӀонс йоккху меттиг, хӀонс йоккху зама ю иза. Хьан гуттар шена чохь диканаш хьаоьцуш хила йолуш йолу хан ю и мархин бутт. Иштта бутт бу иза, АллахӀ Дала жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀуш, АллахӀ Дала ялсаманин неӀарш хьайоьллуш бутт бу иза. АллахӀ Дала оцу мархин батте догӀийла вай. АллахӀ Дала оцу мархин баттахь мелла а къахьега а сутара дойла вай. ДоьалгӀаниг хӀун дан деза мархин батте вала кечам беш волчо? التزود بالعلم ليقف على أحكام الصيام ومعرفة فضل رمضان. Оцу мархин баттин дозалла, оцу мархин баттахь долуш долу ахькамаш, мегарг, ца мегарг хоттуш, кечам бан беза цо. Ӏилмангахь сов вала веза иза, оцу мархин баттах а, оцу марханах тасаделла хила долуш долчу хӀумангахь. Хьехамашка ладогӀа тахана, шортта хьехамашка ладоьгӀийла ю вай, массо а хӀума хьан йиллачхьана, гӀуллакх доцурш ца кегош, хьехамашка ладогӀа. ТӀаккха оцу мархин баттахь маха тоха меге, кхоалгӀа маха тоха меге, вуьшта маха тоха меге, тӀаккха са ца даьллуш волчун баха важа хӀума тоха меге цхьа бухар. Кхидерг дуккха а ду-кх уьш ахькамаш, уьш Ӏамо деза шена, хатта деза шена, мархин бутт тӀе а балале кийча хила везаш ву иза оцу балхана. ПхоьалгӀаниг: المسارعة في إنهاء الأعمال التي قد تشغل المسلم في رمضان عن العبادة. Мархин баттахь ша дан ма-дезза Ӏибадат дархий, къахьегархий а шен новкъарло йийр долуш долу кхидолу белхаш а сихонца и мархин бутт тӀе балале хьалха чекхдахар. Мархин бутт тӀебеанчу хенахь цхьаболчара бох беш ду тхо бохуш малханаш дохадо. Иза хьарам ду, Дела реза воцу хӀума ду иза. Оцу кеппара оцу марханаш тӀе а далале хьалха шен бох чекх ца баьккхина волчо, цуьнан цхьаболчарна оцу мархин баттахь бох беш, тӀаккха шен бох дӀакхехьа ницкъ хуьлу царна. Цундела хьайн ницкъ балахь, хьан жимма аьтто таро елахь, иза балха тӀехь, хьайн бох тӀе балале хьалха, хьайн белхаш чекхбоху ахьа. Амма цхьаболу бох хуьлу, марха долуш, балуш бох хуьлу, иза нагахь цунна новкъа хьовзам бийр болуш дац, хӀумма дац. Иза балахь, баттахь, мархин баттахь бох ма бе бохург дац цо иза, делахь, денахь марха кхобучу хенахь, хаза ламазе вахарца, Дела хьехаваза, Къуръан дешарца, стаг дӀаволчу вахарца, суна хӀун буьйсанна терхье вахарца, хьуна новкъарло йийр йоцуш, оцу балхана хьо дӀахьовзор воцучу кепара хила безаш бу ахь, балахь и бох. Амма гуттар а хьуна ницкъ бийр болуш балахь и бох чекхбаккха беза, и Ӏадбита беза иза. ЯлхалгӀаниг: الجلوس مع أهل البيت من زوجة وأولاد لإخبارهم بأحكام الصيام وتشجيع الصغار على الصيام. Шен доьзалца охьахаар. Мархин бутт тӀе балале хьалха шен доьзалца охьа а хиъна, царна мархин беттан дозалла дуьйцуш, кегийчарна мархин баттахь марха кхаба цхьаъ, шиъ, кхоъ кхабийтина а, цара марханаш кхаба уьш сутара беш, иштта цаьрца шен чохь шен доьзалца болх бар. И шен доьзалца болх бар мархин баттахь гуттар а чӀогӀа делахь а, мархин бутт тӀе балале даимана хила дезаш дара иза, кӀирнахь цӀа хиъна а, шен доьзалца охьа а хиъна, хьан хӀун до хьожуш, хьан ламазан эшам хуьлу хьожуш, хьалха милла хӀун Къуръан доьшуш ву хьожуш, хьанна хӀун хаьа хьожуш, хаза цаьрга кхин доьшуьйтуш, хӀара доьшуьйтуш, болх бан безаш бу шен доьзалца, цундела уьш ахь иштта кхиабахь, цхьа а шеко йоцуш хьуна вуно чӀогӀа накъостий хир болуш бу. Амма тахана дӀа а хецна, мультикаш хьалха охьа а кхийсина, денахь, буса бала а боцуш, ша мукъа ваьлча а тӀехь, ара а волий, тхьа ваьлли бевлла лелаш хуьлу вай цхьаболу нах, чу ца баккха гӀерташ. Иза нийса дац. Шен доьзал дола дан деза. ВорхӀалгӀаниг: إعداد بعض الكتب الدينية ليقرأها في شهر رمضان. Оцу мархин баттахь хӀара доьшур ма ду ас аьлла, хьайна цхьа хьалхе дуьйна цхьа книга елахь, хьайн жайна деша ца хаахь, цхьа гӀа оьрсийн маттара хуьлийла иза, вай маттара хуьлийла иза, хьайн вахана цхьана книга эцна, и йоьшур ма ю ас оцу мархин баттахь аьлла, хьайна цхьаъ, шиъ хьайн кадалахь, хьайна и цхьа книга эцна, и тӀехь болх бар. Хьалха ца хиллехь а, тахана оьрсийн маттара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар дуьйцуш, вуно чӀогӀа волчу Ӏелам стага язйина, кху маьӀна даьккхина, вай матте даьккхина, оьрсийн матте даьккхина книгаш ю вай. Хьуна Ӏаьрбийн маттах ца хаарх, оьрсийн мотт ма хаьа хьуна, нохчийн мотт ма хаьа хьуна. Хаза ваха а вахана, хьайн и книга хьа а эцна, хаза юьххьера дина охьаэлина, охьаешахь, валлахӀи, дуккха а информаци хир ю хьоьгахь, дуккха а Делан Элча вовзехь са вер ву хьо. И вайн массарна а далуш ду. Киношка хьеша ца веза мархи баттахь раз ваьлла, дено сарралц. Оцу кеппара играш ловза бохуш, валлийла ца веза, хӀокху чу воьдуш, доккху чу воьдуш. Ӏибадат до мотт бу иза. Ӏибадат ду хьайна ялсаманенгахь, мелла лакхара даржанаш даха гӀерташ, хьайгара 11 баттахь дийлина хила долуш долу къинош, ойла ен ша, бусалба вежарий, 11 баттахь мел къинош летийна хир ду вай. 11 баттахь денахь бусалба вай летийна долу къинош хьагулдеш мел дукха хир ду уьш. Уьш дӀадаха гӀерташ, уьш АллахӀ Деле хьайн гечдайтийта гӀерташ къахьега дезаш ву-кх, цхьана баттахь мукъа а Дела реза воцу а, эрна долуш долу хӀумаш хьаддита деза вай, бусалба вежарий. ВорхӀалгӀаниг: الصيام من شهر شعبان استعدادا لصوم شهر رمضان. И марха бутт тӀебалле хьалха, цул хьалха болуш болу шаӀбан беттаха мел кхаьбна марханаш кхабар. Масалан, хьайн ницкъ кхоччу барамехь марханаш кхобахь эцу беттаха, хӀунда хьайн дегӀ жима марханашех долийтархьама. Кхаанна марханаш ду ма аьллинехь, цул хьалха цхьа а марханаш кхобуш вац хьо, цӀеххьара марханаш дӀадолийча, хьан дегӀан ницкъ ца хилийтархьама, хьоьга хӀун боху бусалба дино? Цул хьалхара беттаха жима марханаш кхаба боху, хьайн дегӀ долийтархьама эцу марханашка. Хьайн ойла а талур ю хьан, дегӀ гӀеллур ду хьан, ойла а гӀеллур ю хьан, тӀаккха мархи бутт тӀе ма беанехь кийча хир ву хьо. Зайд кӀант Усамас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Ша элира боху вайн элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан элча, لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان». Мархи бутт боцург кхечу батташкахь алсам марханаш кхобуш цхьа а метта, цхьа а бутт ца байна-кх шена хьоьгахь, шаӀбан баттал ахь алсам марханаш кхобуш аьлла. ШаӀбан баттахь жима алсам марханаш кхобуш хилла вайн элчано, вай ма-аллара, шен кечам беш, кхин тӀаьхьа билгалдоккхур ду вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «И хӀун ду?» аьлла хаьттира. Мархи баттахь, хьалха болуш болу баттахь жима алсам марханаш ма кхобахь, кхечу баттанашкахь ца кхобуш долу аьлча, вайн элчано элира: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Цул хьалха болуш болу Раджаб, тӀаьхьа богӀуш болу Рамадан, эцу юккъехь бу и ШаӀбан, и ШаӀбан бутт муха бутт бу хьуна аьлча, дукхах болуш болу наха эцу марханаш кхабарх гӀопал хуьлуш, наха кӀезиг марханаш кхобуш бутт бу иза. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Иза Ӏаламан кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Деле хьан Ӏамал, Ӏибадат, ахь шар чохь дина долу Ӏибадаташ хьалахьуш бутт бу иза. «وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». Шена ма лаьа шен Ӏибадат хьаладахьа, шен багахь марха долуш хьаладахьа лаьа шена шен Ӏибадат аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела жима хьалха марха кхабар иза иштта дика болх бу иза. ИссалгӀаниг Къуръан дешар. Мархи бутт тӀе а болале дуьйна хьайн Къуръан доьшуш, хӀунда аьлча Къуръан дешаро хьан ойла тайо дела, хьан ийман хьала а доккху дела. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла-кх: «Къуръан доьшуш хилалашний», аьлла. Къуръан доьшуш хилалашний, кхана догӀучу къематдийнахь и Къуръан ша доьшуш хила волуш волчунна шапаӀат дийр ма ду цо. Цуьнан куьг лаьцна и дӀа ца хоьцуш, АллахӀ Деле хӀокхунна гечдахьарахь бохуш, эцу АллахӀ Дала гечдаллалц эцу Къуръано Ӏадуьтур ма вац аьлла-кх, и Къуръан доьшуш хила волуш волниг, бусалба вежарий. Цул а чӀогӀа вай тасадала дезаш хӀума дацара-кх. نية ختم القرآن لعدة مرات. Къуръан доьшуш хила волуш волчо, Дала мукъалахь, хӀокху мархи баттахь я шозза, я кхузза, я пхоьзза Къуръан чекхдоккхур ма ду аса аьлла ният дар. أو تعلم إن كان لا يعلم, нагахь санна ша и Къуръан деша хууш вацахь, иншааллахӀ, хӀокху мархи баттахь сайна Къуръан деша Ӏамор ма ду аса аьлла ният дина шен Къуръан Ӏамадар. Цхьана батта чохь Къуръан муьлххачунна Ӏамор ду, мел воккхачунна, мел къеначунна. 11-гӀа ният: أن يكون هذا الشهر بداية انطلاق للخير والعمل الصالح وإلى الأبد بإذن الله. Ният хила деза санна, хӀокху мархи баттахь дуккха Дела реза воцург сайгара дӀа а доккху ас, Дела реза воцуш долу массо а Къуръанах, суннатах тасаделла хила долуш долу массо а Ӏибадат, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьаоьцур ду ас, цул тӀаьхьа хьалхачул а нисвелла, ийманехь а волуш, мархи бутт дӀабаьлча кхин диканехь са а ваьлла, гӀиллакхехь, Ӏилмангахь, Ӏибадатангахь са а ваьлла, чекхвер ву со аьлла, ният хила деза цуьнан. ШийтталгӀаниг ният хила деза цуьнан, хӀо мархи баттахь сайн ницкъ кхоччу барамехь, мелла а алсам хан соьккхур ма ю ас аьлла, мелла а диканаш гулдийр ма ду ас аьлла, къахьега деза цо. КхойтталгӀаниг, шен гӀиллакхаш тада деза цо, адамица долуш йолу юкъаметтиг и нисъян еза цо. ДейтталгӀаниг хьайн диканиг накъост харжар. Аса мархи баттахь Ӏуьйра ламазе воьдуш волу накъост харжалахьний, аса мархи баттахь терхье воьдуш волу накъост харжалахьний, цуьнах тасалолахьний, тӀаккха а хьан дегӀ дика доцучу хенахь, аса озийна дӀавуьгур ву хьо, амма дац ваши цхьавогӀу, цхьавогӀу, дӀавогӀу аьлла. Амма терхье ваха, я Ӏуьйра ламазе ваха бала боцуш хила волуш волу стаг, я хьо гӀатта а вер вац, я ахь ламаз хьахадан кхоьруш таппал дӀатийна Ӏийр ву иза. Цуьнан хьо накъост хир вац, цундела накъост мила харжа веза, мархи баттахь доцург боху вай. Дела везаш, Дела элча везаш, дин дезаш, Далла Ӏибадат дан дукха дезаш хила волуш волу накъост ахь харжий, хьо дохко вер вац хьуна, цо дикане а озор ву хьуна, дика Ӏибадат а дойтур ду хьуна, я хьо галла а валийтур вац хьуна, иштта волуш волу накъост ву. Эцу ша дерриге а вай дийцина хила долуш долу хӀумаш массарел хьалха церан коьртехь, бусалба вежарий, ният цӀанда деза вай. Делан дуьхьа хила деза вай мел лелош дерг, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу нияташ лойла вайна. «إنما الأعمال بالنيات», боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, наха кхобуш бар аса кхебир а бахахь, хьуна Далла гергахь цхьа а ял хир яц. И ният иштта хила мегар дац. Тхан дайша кхаьбна, аса кхаьбна боху, иза галдаьлла хӀума ду. АллахӀ Дала суна тӀебиллина бу хӀара мархи бутт. АллахӀ Делан фард ду хӀара, хӀара АллахӀ Делан фард со кхочуш деш ву-кх сайн Делан дуьхьа. И АллахӀ Дела реза вархьама аьлла, и ният хьан хуьлий, тӀаккха АллахӀ Делера ял хир ю хьуна, хьан Ӏибадат хьоьгара къобалдийр ду хьуна. Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنما الأعمال بالنيات», баккъала аша деш хила долуш долу Ӏибадаташ массо а боххуш шу нияте хьаьжна бу шуна. Цундела хьан ният АллахӀ Дела реза ван хила дезаш ду-кх хьуна, хьуна нагахь санна ял езахь, кхана догӀучу къематдийнахь диканца хьайна бекхам безахь. Цундела къахьега деза, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «من جاء بالحسنة فله خير منها». Мила валахь а, ша реза ван гӀерташ, цхьа дика бохам бинарг мила валахь а, ша динчул а алсам шегахь диканца бекхам карор бу цуьнан баккха. Иштта мархи баттах лаьцна кхин дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, мелла сутара хир ду эцу мархи баттана, кечам бийр бу вай, тобанаш дийр ду вай, хӀинца а дуьйна. Цхьацца марханаш кхобуш вай, догӀмаш кечдийр ду вай, мархи баттахь, хьан мархи бутт муха кхаба безаш бу аьлла. Оцу мархи баттахь хьайн ийман са а далийтархьама, хьайгахь Дела реза воцу хила долуш хӀуманаш дӀа а довлийтархьама, хьайн дегӀан лаамаш, иза ша, дегӀан лаамаш иштта тӀаьхьара багӀа атта ма дац, и дегӀан лаамаш ма бой хьуна ницкъ. Уьзуш цаьрга кӀелхьарвала, и дегӀан лаамаш хьайна ца беза, цаьрга ца безам хилийта а, хьайн деза долуш долу гергарло мелла чӀагӀдалийта а, муха кхаба беза мархи бутт. Дера беза, хӀара мархи бутт ас сайн дахарехь тӀаьххьара кхобуш бу бохуш ният царна ахь кхобий и мархи бутт. ТӀаккха хьо тахӀажжудна гӀоттур ву хьуна, хьо таравихье гӀур ву хьуна, хьо Ӏуьйра ламазе лелар ву хьуна, ахь хьайн мотт бӀаьрг легга Ӏалашдийр ду хьуна, ахь кхаъ хьоьгур ду хьуна. Вайга муьлххачуьнга а, хӀара мархи бутт дӀабаьлча хьо лийр ву аьлча, вай муха Ӏибадат дийр дара алийша? Бакъдерг алийша? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сужуде хьаладогӀур ма дацара вай. Хьо мархи бутт дӀабаллалц хьо кханенга вер ву ала ахь. Оццул тамашийна хьекъалш дӀадаьхьна-кх вай хӀокху дуьнено, хӀокху дуьненан дахаро, оцу иблисо. Цундела кийча хила веза, гӀатта веза, тахӀажжуд ламазаш дан деза, Ӏуьйра ламаз даимана хьехош ду вай. ХӀара Ӏуьйра ламазе, хӀара маьждигаш даьсса ду. ДогӀу маьждиге воьду хьо Ӏуьйра ламазан, цигахь даьсса ду. ДогӀу хьала воьду хьо, цигахь даьсса ду. Муьлххачу маьждиге гӀо, хьалха лаьцна цхьа гӀийла, цхьа гӀийла, цхьа могӀа бу-кх. Вайна эхь ца хета Делах. ХӀунда Ӏаш ду вай дийшина? Шуна хьан ялсаманенца кхаъ баьккхина? Цхьана а дегӀана а ца баьккхина-кх. Вайна цхьана а дегӀана я ялсаманенца кхаъ а ца баьккхина. Цундела хьалагӀитта, дуьйла маьждиге. АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа дуьйла. Со хьаьжцӀа гӀур вара аьтто балахьара бохуш верг. Мискачу нехан хьаьжцӀа маьждиг ду хьуна. Хьан аьтто бац, хьан аьтто хиллалц хьо хьаьжцӀа лелаш ву хьуна, хьо маьждиге лелаш волчу хенахь вола маьждиге. Цундела къахьега ца лаьа вайна, ялсаманенгахь лакхара даржанаш деза-кх вайна. Цуьнан хӀуъа хир дац, ялсамане яккха езаш ю. Ас даим ма-аллара, ялсамане яккха хьайн дегӀаца царна къахьега дезаш ду ахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала сутара дойла вай ялсамане яккхарехь.